Malawi Brief. Muli bwanji omveratu kulikonse kumene muli. Mu nthawi ino takubweretserani programu ija ya Nkhanga Zaona pa Limpopo FM imene amatipasira mnyamata uja Comrade Mtanyewa. Tatiyeni timve kuti pano nkhanga zaona zotani. Uyu wakanidwa ku Tanzania ananyamuka tuma matama anzanu chewa jantoliro unena kuti atakupita ku Tanzania kuti asankhidwa kuti akachite akakhala osogolera mtendere ndiye kumene kuamuka nako twa jantoliro anena kuti ife sitikukukhulupirirani chewa jantoliro. Ziko lanu anthu amazunzikamo the past regime yazuza anthu yalepera kusova mavuto a Malawi nderero mungasove mavuto a ku Tanzania chewa jantoliro kuzuzuka kuzitanga ndiwe lolo lero chewa jantoliro ayaluka pajababa jena pa Tanzania. Anaulaza kalezo president waziko wa Malawi 20 Abale olva president ataka kuti anta koma jantoliro kubwerezazo aka kuvotera sendi amakwase ndi anakwase ndi azimbi yako koma Amalawi sanga amvotere so wa jantoliro ngati MCP ukufuna muzapezeka vote kanu wina atukochepa chapi foja msanga kuvotere nibe musanke ni muntu wina koma osakhala uyu wakanidwa wa jantoliro kutoko paliye pajabu lakalaka. This is Comrade Mtanyewa pa Limpopo FM. Ali Comrade munasowa ndi nthawi yolima ino. Ndi nthawi yolima tinati titamange tikaone makolo kuti kodi tiyathangate bwanji. Osamayiwala makolo amene atilera ndikufika pamenepo. Amene atipanga kunena kuti ife tichedwe nduna za boma, maminista, mapresidenti, mafumu, kani area chairman ndi makolo zinatengera makolo ndithu kutivutikira ndikutilera ndikufika pamenepo. Lero tikuchedwa ma activist chifukwa cha makolo. Ndikakhala nthawi yolima ngati imeneyi ndiyofunika kuthamanga kukapasa zofunikirazo kandi fetereza tinathamanga titamva zonena kuti kunyumba kuno palibe koponolo ndi mozi yemwe imene yalembedwa ndeti nanguti aya musadandaule tiona kuti tipange bwanji ndeti nathamanga kukaona makolo kuti tikawakonzeso za pakhomo pajazika kwatu m'mataunimo zimakathera kumuzi ndendi kumene timathamangira anthu amakasongana kumuzi ndikukayimba nyimbo yomaliza Yehova ndi mbusa wanga ndilibe kusowa kaya ena aliya ine ndikazamwalira muzandiimbire nyimbo yokuti alowa mzinda wa Yerusalemu ndiye osamayiwala kumuzi kodi mukalowa mu mzinda wa Yerusalemu anthu musanalimire nzera umozi wa chimanga. Limpopo ndi Comrade Mtanyewa. Alina Comrade nyimbo kama yalimba ni ntima ulendo. Limba ni ntima ulendo. Limba ni ntima. Ulendo unde ulipo tukuti tikafike 2030. Ulendo ulipo kuti tikafike 2030 uli kwa kunja kwa boma kutsutsa chifukwa akuyesa mundu kuti mwina tibwera ndi ma demonstration mwina tingathamangisa amene ndi ma demonstration ulendo uno kulibe kulowera pa window 2030 wow chimene chikufunika ndi ma plan abwino pangani ma plan abwino
koma nanga ndi agalu mwabawa aza kufotereni ndani agalu mpaka mwachita kuapezera azilonda amalawi kunja kuno ziliko amalawi kunja kuno ziliko agalu achatu apezeredwaso azilonda agaluwa ndazilonda komanso apezeredwaso azilonda azawo koma zikuchitika ku MCP you cannot believe at all. Ndimafuna ndichenjeze boma la DPP komanso chipani cha DPP boma la DPP chipani cha DPP komanso boma la Blue Alliance. Ili ndi chenjezo langa ngati mukudyera mbale limodzi zidyera ni mbale limodziyo koma ili likhale chenjezo langa kunena kuti ngati muchedwese kuchosa minga mnjirani boma lili kufutani kuyendesa ngati simuchosa minga imene ikupinga m'misewu boma lilifuta kuti muliyendese kweskomu kufunika kuchosa minga kupolisi kufuna kuchosedwa minga ku ame kufuna kuchosedwa minga ndi ma department ambiri kuti boma liyende bwino pakufunika minga zichosedwe. Malawi ndifuna ndikudziwiseni komanso kwadziwisa abomawo kunena kuti makomishona omwe munatumiza ma ministry osiyana a polisi makomishona a polisi amene mwatumiza ma ministry osiyana akamaliza kugwira ntchito zawozo mazulo akumakhala pa mkumano ndi aja timati amuwanga akumakhala pa mkumano ndi aja amuwanga cholinga chawo akufuna kudzesa chisokonezo poti ndi malamulo amene amapereka pero akanakhala kuti analibe mkati ma meeting wandibweza kupangirira kuti DPP you need to watch out. Changa wanga ndofuna upite kwa munthu uyo ndofuna ndikuchenjezeni a Kevin ndofuna ndikuchenjezeni a Kevin Wahera amalawi mkulu ameneyi Kevin Wahera akufuna kutenga machance akufuna kuyesa zida ameneyi akutumikira Malawi Congress Party pamene APM anapita kusalima mkulu ameneyi anapanga kakampu kudeza kumamdikirira APM kutaka madusa aone kuti apange bwanji. Unfortunately njira zimene anthu wa anabisala ndi kumene kunadusa APM kunali kosiyana. Ndeni mafuna ndikuchenjezeni Kevin Wahera kunena kuti ifali Mpopo FM takhala tukuonani ndipo tikukusatirani mayendedwe anu tikugwirani tikakugwirani musaone ngati ndifola kwisa. Mkulu ameneyi Kevin Waherayi amafuna kumchita chipongwe APM koma analiphera anakambisalira kudeza koma zinakanika ndipo munthu ameneyi anali mulonda ku Don Bosco kumene amagwira ntchito ndipo ku Don Bosco ko anaphako mwana komanso anaperekaso mimba kwa nzimayi kwa mwana wa sukulu wina kumeneko ndipo anazathawira ku Mulanje kumene amagwira ntchito ku Mulanje Golf Club. Pano mkulu amene akukhalira chakuchiwoko uko ku chinyumba china chake chimene chinali shop ndi kumene akukhala. Ndiye ndifuna ndipemphe bwana Chisale komanso bwana Mukito kunena kuti ameneyi mumpase diso lalikulu kwambiri ali ndi malingaliro ofuna kuthana ndi APM ndipo kumalo kumene amakonda kupezekera ndi ku Grieving Saenda Indoor Court. We are watching you, Mr. Wahera.
IMCP akuperekesani kumchinji kuwe bridge kuli anthu awa amene akupanga zakatangale katundu akapitirira muyezo kuti uyu katundu ndofunika achajidwe mitengo akumudusisa mozembesa ndiye kumene kukuli bambo Zalira komanso bambo Napolo. Anthu amenewa ndi amene akuzembesa katundu mwachinyengo kumchinji kupoda. Ndiye tikufuna au nduna wa security mutiyang'anire kodi dziko litukuka bwanji ngati tizithawisa katundu. Kuli bwino tilipemphe boma litichepesere misonkho koma osati tizithawisa katundu. Chifukwa ngati dziko kuti liyende limadalira misonkho imene timapereka. Ndelero misonkho ija ifuna izilowa m'matumba mwa anthu. Kunchinjiko mawa mukapita kuchipatala mukapeza kulibe mankhwala kuchipatala. Mwayiwala kunena kuti ndrama imene mukanagulira mankhwala kuchipatala ndi imene munayizembesa ino. Tikhala tikubwera kumchinji kupoda kuti tizaone kuti chikuchitika ndi chani kumeneko. Pano ndili ku Luchenza koma utenga wanga woyambirira ndikufuna upite kwa Chimwemwe Chipungu. Ndikudziwa ku Luchenza kumene kuku ndikudera kwawo. Kukachitika zonyasa ndikufuna ndikupempheni Chimwemwe Chipungu musasekerere munthu wina aliyense. Ndalandira mautenga kunena kuti mwayamba bwino ku constituency yanu. Ndalandira mautenga kunena kuti mwayamba bwino ku constituency yanu ku Luchenza. Ndi chimene tikufuna ifali Mpopo kapena ine comrade Ntanyiwa. Zimene mwayamba bwinozo zipitirire usabwere china chilichonse chonyasa. Ndi mafuna ndikupempheni kuti chonyasa china chilichonse chimene chikuchitika ku Luchenza musamasekerere anthu chifukwa azamba kuipisa dzina lanu. Chifukwa mukamapita kumakathangatira anthu aja muzoipa ndi pamene dzina lanu lizitchulidwa. Ndi ndikufuna ndikupempheni Chimwemwe Chipungu kunena kuti ku Luchenza sikuli bwino, kukufunika kuti kukonzedwe. Mwakuyamba bwino ku Luchenzako, talandira malipoti mwauza comrade Ntanyiwa pano Chipungu achi iyayi anthu tamba kumva kukoma, tamba kusangalala. Ndenga anthu akusangalala kumeneko kuli bwanji ife pali Mpopo tikuyenerekanso tisangalale. Koma utenga wanga ndionena kuti mafumu awa pamene apolisi akupita kuti akafufuze m'manyumba mwawo, asiyena apolisi akagwire ntchito yawo. Uwu ndi utenga umene ndofuna ndipemphe kwa olemekezeka Chipungu, ndikuti utenga wafika kuti mwayamba bwino. Choncho programu yokhuzana ndi fertilizer kwambiri boma pokhazikisa linakhazikisa kunena kuti anthu ovutika akumudzi apeze thandizo. Komano chimene chikuchitika kukupezeka kuti mafumu, mavenda komanso azilangizi ndi amene akuchita benefit. Ndikuyankhula pano afumu asaini aku Luchenza aba matumba a fertilizer 150 ndipo tikuyankhula pano athawira ku Lilongwe. Apolisi akwasaka afumu asaini ngati angagwidwe chimene chathawisa ku Luchenzako ngati angagwidwe. Ndikupempha olemekezeka ino pitiri mugwire ntchito yanu amenewa malamulo aone kunena kuti kodi wakuba akapezeka kuti pali umboni amalandira chilango cha mtundu wanji alandire chilango. Choncho afumu saini aku Luchenza
kukonza aba matumba 150 ndipo atawa. Komanso mafumu awa akupezeka ndi fertilizer wochuluka mnyumba mwawo. Afumu abuno, afumu anzinganyama, komanso Mlangizi house. Mlangizi nyumba mwake mwapezeka matumba okwana 24. Kodi anthu osauka akolola pamenepa, njala ikhala ikupitirirabe. Afumu abuno akupezeka ni matumba 16. Tinene kuti asegula ma mega farm ang'ono kulichenzako. Afumu anzinganyama akupezeka ni matumba 18 mnyumba mwawo. Choncho tufuna tipempe amaizi mbiri kuti mukazungulire kumeneko. Aluhanga mutitumizire anthu matumba amenewa tikufuna apite kwa anthu osauka. Mlangizi house afumuwo pakhomo pawo mungopita afumu anzinganyama enawo afumu abuno. Anthu amudzi alephera kupeza fertilizer akukatenga munthu mmodzi. Pamene Peter Mutharika ali bize kukonza dziko, ena tili bize kuliphwasula. Peter Mutharika akufuna anthu akolole chaka chino, wina akubwera kunena kuti yayi kukolola ndingokolola ndekha, osauka aja azingosaukirabe. Kuganiza kwa mtundu wanji kumeneko. Amalawi agalu aja atu mpaka alemberedwaso azilonda kutero kuti kuyankhula pano agalu aja aisabe kuwachosauku kwachosauku. Agalu aja abwezerisaso ku area 10. Ndeko area 10 yuko kulima Nigeria 6 amene akwasamalira agaluwa, kwalondera agaluwa kuti asabedwe. Pamene agaluwo iwonso achita kuaba, nde ma Nigeria 6 akuyang'anira agalu. Komanso kula anyamata akwansundwe ena azito nda amene akusamalira agalu amenewo. Munali ndine Comrade Ntanyiwa. Mawa ndikuwuzeni kuti a Prophet Esau Dyson chawachitikira ndi chani. Nanga zakhala bwanji ku get together chachitika ndi chani ku get together. Ndrama zimene anasonkha IMCP za get together zabedwa.